Ргәазхара изеибамбо, азныказ еибарччо, анаҩс рлакҭа хьаа хубаало еицәажәон Аԥсны ахьчаҩцәа. Убас есышықәса Тҟәарчал ақалақь аҿы агәыԥ «Скорпион» алахәылацәа еизоит. Имариам 33 шықәса раԥхьа ирхыргаз азыхынҳәра. Зегьы ахы иазцон, ирҭахын аиааира аагара. Имаҷым ирывыршьаауаз рҩызцәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан зынӡаск иқәыԥшӡақәазгьы. Аҿарацәа иҳацәҭахеит, 18 шықәса зхыҵуаз, 19 зхыҵуаз, 20 зхыҵуаз, убарҭ роуп сара иаҳараӡакы знеиуа исҳәарц исҭаху, избандоу, рхәыҷра рымбеит, рдура рымбеит, рҭаацәа ҟамлеит. Уажә иаҳҳәозар, убарҭ рҩызцәа аҷкәынцәа Қапба ҳәа Руслан дҭахеит, Хашба Гаспар ҳәа дҭахеит. Уи абри Гаспар ҳәа зыӡбахә сҳәо сара, уи зынӡак единственный сын ҳәа рымҳәо аурысцәа, убыс иҭаацәа иаразнак акәын ирымаз, убри иҩызцәа аҿарацәа, Очамчыра ҳаналалаз иаацәҭахеит Гәыниа Ваниа ҳәа, Матуаа аишьцәа ҩыџьа, аишьцәа акәымкәа ҩыџьа, егьи еиҭа раб иашьа-иԥа хҩык Матуаа ҳацәҭахеит. Уи рыҭырҩеисын ргәыла ҷкәын Чырхьына ҳәа Џьапуа убригь дҳацәҭахеит. Кархалаа Гена ҳәа абра иаҳәшьагьы дҳацуп. Убри ирацәаҩуп, бжьҩык ҳацәҭахеит ҳара Очамчыра агород ҳаналалазы. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны Тҟәарчал агәыԥ «Скорпион» аиҿкаара иалагеит. Раԥхьа араҟа иалаз рхыԥхьаӡара маҷын, анаҩс 200-ҩык иреиҳан. Агәыԥ абаталион алырхит. Дара еибашьуан еиуеиԥшымыз ахырхарҭақәа рҿы, ирылахәын акымкәа жәыларақәа. Афырхаҵареи агәымшәареи згымыз аибашьцәа аиааира иазықәԥон. Ҳаиԥыларақәа илахьеиқәҵаганы имҩасыр ҳҭахым. Аиааира ари гәырӷьароуп, аха иаҳхашҭуам уи аиааира аагаразы зхы ақәызҵаз ҳҵеицәа гәымшәақәа, рҳәон афырхацәа. Нас ҳара ҳагруппа аԥхьа имаҷын абри сара, нас тренерс саан, аҷкәынцәа азыҟасҵон акарате, убысҟан иҟаз убри агруппа рыла ҳалагеит, нас еизҳауа, еизҳауа 220-ҩык рҟынӡа ҳнеит. Агруппа аҟынтәи абаталион ахь ҳаиасит. Нас аибашьратәы уи изҳәо аҷкәынцәа ауп есымша, са сцәажәалар сҭахым, иаҳхаагаз зегьы ирдыруеит, ну, аӡәы иҟаимҵаз ҟаҳамҵеит, зегьы иҟарҵаз ҳара иҳалшоз ҟаҳҵеит. Ус ирацәаҩны аҷкәынцәа ҳагхахьеит, кырынтәгьы ҳаиқәшәахьеит, ҩышықәса раԥхьа, 30 шықәса аиааира анахыҵуаз, убысҟангьы еизызгеит аҷкәынцәа, иахьагьы нас еизызгеит, абас анацәа ыҟоуп, аиҳәшьцәа ыҟоуп, хәыҷык абас хлаԥшык нарыҭан, хәыҷык иԥшӡоума сыздырам, аха нас ҳамҭа хәыҷқәакгьы абас инарзыҟаҵан, шәҭқәак инадыркны агьин ишаҳхамышҭуа дҳарбар сҭахуп. Избанда, ҳа ҳгруппа адагьы иҵегьы ыҟоуп аҷкәынцәа, аха имаҷ-маҷны еизоит, уи иашам ҳәа изысԥхьаӡоит. Абри иахьа иҟоуп, нас, ҳара иҳацеибашьуаз амедеҳәшьцәа, иҟоуп иҭахаз ранацәа, иҟоуп раҳәшьцәа. Убыс иаҳа-иаҳа аибабара ҟалар иаҳа еиӷьхоит, избанда ҳара ҳагруппа аҟынтәи ирацәаҩӡаны иҳагхахьеит, есышықәса иҳагхоит, убри ауп макьана ҳаԥсы ҭанаҵы ҳаибабаны ҳаидныҳәалап ҳәа абри аҩыза хықәкыс иҟаҵаны абас ауп иахьа изеизызгаз. Аибашьра еибашьроуп, иацу ахьаақәа рацәоуп, ҳала иашабоз иҳавыршьаауан ҳҩызцәа, зегь раасҭа иуадаҩыз унапаҿы иукыз уҩыза акгьы ушимыхәо ианеилукаауаз акәын. Имаҷым аиааира аагара ҩымш шрыбжьаз иҭахоз ҳашьцәа. Иахьагьы аибашьра ирзаанагаз ахьаа иахҟьаны зыдунеи зыԥсахуа аветеранцәа маҷым. Ҳара иаҳуалуп урҭ рыхьӡ акамыршәра. Иаҳарак нас убра иалаз, ус уҳәар ауеит, аԥхьаӡа иалаз Гәыԥ ақыҭа Шьамԥазра аҳабла инхоз. Ус ирацәаӡамызт, сара уажәы рхыԥхьаӡара иара сзымҳәаргьы 10-ҩык, 12-ҩык иреиҳаӡамызт. Нас маҷ-маҷ Тҟәарчалаа, Гәыԥаа, абас бџьарк зоуаз, трофеи аазгоз, иаахәан измаз, ус рҩызцәагьы рацәаҩын, абас акакала ахҭыԥқәа аанаҳкыло ҳалагеит. Акәасқьа, аԥхьа акәасқьа иахьа еиԥш сгәалашәоит, ҳгылеит. Убыс маҷ-маҷ, маҷ-маҷ, нас операциақәа ақәҿиара ахьамамызгьы ыҟан, иахьамазгьы ыҟан, аԥышәа ҳамамызт, ауаҩы аԥышәа имамкәан, нас ар иалгахьаз, арра аҵара иалгахьаз ҳмаҷын, аха иара ус ҳахысхьан срочная служба, ус маҷ-маҷ ҳҽеидаҳкылеит. Иахьа уажәраанӡагьы нас иҳацәҭахаз џьанаҭ роуаат, имырӡӡакәан иааҳгоит, ҳаидгылоит. Аибашьра ианалагоз амза 14 рзыҳәан ашахта аан ус зуан. Валера Џьынџьал ҳәа даан, шахткомс сыман. Аибашьра иалагеит, Багратович, уҭыҵ, иҳәеит. Симан абра авоенкомат аан дааит, агвардиа салан уаанӡа. Гәыԥ ҳганы ҳиргылеит, агруппа сыман, Витали Каҷабаа, аҷкәынцәа фҩык сыман. Шьарбиа Қәҭалиа, Шьалуа Хынҭба, убра ҳаҟан. Ашьҭахь нас авылазкқәа ахь ҳцон, ашьҭахь Нодар икомандахь ҳаиасит. Иҳалшоз ахәыҷы ҟаҳҵеит, аҷкәынцәа џьабаа рбеит, иҳагхаз рацәаҩуп. Иахьа зхы иақәиҭу ихьыԥшыму аҳәынҭқарраҿы ҳанхоит, ҳаԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш еиҵагылоу абиԥарақәа рнапы иануп. Дара ирдыруазароуп рҭоурых, иахӡыӡаауазароуп рыԥсадгьыл, ҳаргьы уаҟа адгылара раҳҭалароуп, рҳәон аиқәшәара иалахәыз. Дара ахәыҷқәа, бара, са сара ҩыџьа аҷкәынцәа сымоуп. Урҭ изыԥцәызӡо иртәаны ирзеиҭасырхеит, изныкымкәан, ҩынтәымкәан. Дара мацара ракәӡам, рықәлацәа абри нас аҩны ианааилак, еидыртәалан, нас ирзеиҭасҳәоит, аҷкәынцәа дара рықәлацәа бзиақәа шҳацәҭахаз, абри зыӡбахә сҳәақәоз, ихәыз, инвалидхаз, абарҭ зегьы ирдыруазарц иаԥсоуп. Апатриотизм рылоугалароуп ахәыҷқәа. Апатриотизм рылоумгалар, аԥхьа аԥсҭазаара, аԥсуара, ани аԥсуа, ԥсышәала ацәажәара мацара акәӡам. Апатриотизм, рыԥсадгьыл абзиабара рылоугалароуп ахәыҷқәа. Абри ҟасҵеит, абри ҟасҵеит, исцәыуадаҩуп аҳәара. Сара са стәоуп исҳәо, са стәоуп исҳәо. Аха нас арҵаҩцәа ара рџьабаа ҟазароуп, ирацәаӡаны арҵаҩцәа рџьабаа ҟазароуп. Абри аҩыза амшқәа аныҟоу ахәыҷқәа ирдыруазароуп, ҳҿар ирдыруазароуп, ҳҿар, ҳара ҳабиԥара ирхыргаз, ҳара ԥхыӡ иаҳбар, аԥсуаа ԥхыӡ иаҳбар, ихаҳамҵоз аиааира ҳнапаҿы иҟоуп. Аӡӷаб аиҳабы 11 лхыҵуан, уи нас ахәыҷқәа ртәы ахьысҳәо саҭамзар, аха аҷкәын 10 шықәса ихыҵуан санаалак, сыбџьар ихырбганы ибыҭан ирыцқьаны исзыҟаиҵон, 10 шықәса ихыҵуан, ахысра исырҵахьан. Егьи еиҵбӡа шықәсыки бжаки ракәын ихыҵуаз, аха иахаануп, ирдыруеит, иргәалашәоит абри аурыс иҳәашьа, ну, все в ужасе войны. Егьи дара нас ирыдыркылоит, ирхашҭӡом, избанда, абри аибашьра ианалацәажәо хәыҷык, убри дара ирбоит, рцәа, ну, еилыркаауеит. Тҟәарчал ақалақь аҿы имҩаԥысуаз «Скорпион» абаталион иалахәыз реиԥылара рхы аладырхәит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа еиҳабы Беслан Ешба. Дара ҩ-еибашьрак ирылахәыз Тҟәарчалаа арҵеицәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа анышьҭарҵа ашьҭахь рымҩа дырхеит Владислав Арӡынба ибаҟахьы. Аҭыԥан ихырхәан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Анаҩс аныҳәатә усмҩаԥгатә иацҵан аҟармара аҳаблаҿы. Араҟа «Скорпион» агәыԥ аибашьра иагәылганы иааргаз абираҟ ҩнагалан, анаҩс инагӡан аиааира иалиааз ашәақәа. Иҳәатәуп, иара убасгьы Аԥсны Афырхаҵа Нодар Кагәыбаа напхгара ззиуа агәыԥ «Скорпион» иалахәыз аибашьраан иҭахаз аҵеицәа рҭаацәарақәа еснагь ахылаԥшра шриҭо. Уажәыгьы аганахь иаанимыжьит, рнапаҿы ирыҭан ашәҭқәеи аҳамҭақәеи. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.